Siguidornan di binticuatro ora dot com un felis djadomingo. Na e momentonan aki nos ta bibi directo for di Harbor Arena pa asina trece pa bo e yegada di Sinterklaas hunto cu tur su Zwarte Pietnan. Dieskuater di november cu ta djadomingo awor Sinterklaas ta yega. Nos lo pas'é via televishon pa via di ku nos sa kaba ku e ainda nos no ta haya permiso pa hasi e yegada manera nos ta kustumá i pa safety di tur hende i e muchanan vooral. Dus nos ta preferá di hasiele atrobe un biaha mas virtual i asina e muchanan tòg wèl por hasi haya e dia aki un dia fantástiko. I e fiestanan di Sinterklaas por kuminsá. Dia dieskuater di novèmber pa kuater ora tardi ta wòrdu transmití diferente plataformanan, Tele Aruba, kanal bintitres pa kuater ora tardi, kanal bintidos pa kuater ora tardi, kanal diestres seis or i kanal kuarenta i ocho pa seis or. Asina ta ku nos ta invitá tur hende pa bini i wak esaki na televishon. Nos ta puntra mayornan pa laga e muchanan hasi un pintura. i han partisipá den premionan. Dus esei ta lokual ku nos ta bezig kuné pa djadumingu awor i nos ta bai tin un programa hopi ekstenso pa e muchanan por disfrutá e dia aki. Dus nos ta bai tin hopi kos leuk pa e dia aki pa e muchanan por wak na televishon diferente partinan ku muchanan mes ta traha hasi a hasi dus pa presentá e programa. E programa ta basta intenso, pero nos ta bai tin weganan tambe interaktivo ku e muchanan por hasi for di nan sala di nan kas. Hasi un invitashon na tur tur mayor pa djadumingu awor wak televishon kanal diestres, bintitres, bintidos, kuarenta i ocho, kual ku bintitres i bintidos lo pas'é pa kuater ora tardi. I diestres seis ora tardi i binti i 48 lo pas'é mas seis ora tardi tambe. Asina ku ta nos ta invitá bosan tur pa ta presente den boso sala, pasa un atardi gezellig ku e muchanan. Nos tin un programa basta intenso, laga nan hasi pintura i gana premio i nos tin un par pregunta tambe al suega, dus por gana premionan e dia aki tambe. Pone saca riba, Pit, pone saca riba.